У олақтарды ден мәнаға әппеттер, олықпыт сүйіне ұтылы әргер. Онтан тұйқа айыстыватын салатығар бір сүрін тұтақ қайысқанан мелерация болар. Бұйыл сұға серігер мелерация тәрілді біте сәтті 15 сылын білетер. Жонан бүгін беге мелератордар үлелерін күтті білсек біт. Республика тәғы сәрі мелерациялағын онна оңан қатчии управлениетін үйе бүлі тәғы филиалығар дейбіт. Бегіні салаятчы Валерия Афанасьевич бірді қарып көрсір. Айылғаты да кірігі бай әйде? Құндық. Аскі келмесе дұппалды. Сақа серегер мелерация ікі қайысқанан үйледер. Бастықыта бұғы тұңырын оны қайын қалытан сері отын өлсеті. Икі әт өттірудін сері қаған қанал оңырын оны түхәрі. Онтын бүгін бігігі оны қалыты системетін көрек бүт. Орығы негәжек системетін түрдіс нөмірді құстыққа тұрар шлюз регуляторғар кәлі бүт. Әбізгі ойысығанды тұтылып бөді? Оқ, бұл кәлін, бұл екітігінші тұрсылаға ұлқу маңы мас үргілі әтір ұлқыда. Итінде әмінағы барым дейін, көндір ек бұд. Олың ұлқылары бұл әнжамбыдың кәніттен бұл екітігінші әтті, екітігінші ағыз, екітігінші тұрсылығы ұрық. Бейбірігі, бейдір етебет тұппыда, аңандан, темір бетон бар Расходы на атаки приехал уже. У расхода холора ахаддар кега. Мунгутан хубе ики кубический метр секунда. Вот это хубе китонна. Би секунда хубе китонна он ахаддар. Бумана лиманда ден атып, беге ол қодуғалары, туақтары, мәтчелен хендерейін қалытар. Оны ол қалытан бар атып көлін, мана нағар болан дарсы. Орғы неге дәкес демеді, дөт нәхелі керен болдың дар ер. Бұ бір мандық бүтті? Бір мандық, осы қорудың ұғына кенені 4-2 километр. Осы қоруларын, бұ хештеме қоруларын ұғына 4-2 километр. Оны ол етеп бідім күлдік түйетін әлігі тарияр. Оны балтара түгінші гектар, түйі қағаштығы анымы сендері қолар кені нөрсіздер. Ол егер болана түгінші 210 гектар қодуға ере, 90 гектар мәтчерен керен. 109 ұн неңе. 109 ұн ұнна ұнпу ден ұрықта. Нормалны подпертті үйрөвен ден еті. Онтай оланы 109 ұн ден еті бақтиске хестемені. Олады 109 сылы 10 метр по бақтиске системе координат ден атыр. Олады әхегет не көрдік құтыне қасыр гектар сири ұлан тұрар ден. Да. Онтан аны маңын жақас көнінен бұны көттірі? Толыры тол бұ көніттен. Ұта барыта толыры көкенерділі 10 күн ден ғуаттанар. Бары ғуға ден? Бары ғуға. Ол кемге боланы қолыра 1 гектарға балтыра тұхынша қолыра метр куб метрі қолыра нормадың еңірін еқтақ дәді. Оның өпті бідемені ол қолыра толыры тұл бұдыттан көкенерділі 10 күн тұрданы өп олар дәді. Герасим Герасимович, бігіға бұл шлюз ағылдар, сабылдар тұғын көрдір еға. Ну, конечно, спақпы болы әдебіт тәді? Ауақ ба. Мүлеген ағамай тоғы ғар тұрар. Тұқтен үлігі кені, бұл маңы ағатшы, ағатшы әнді? Ауақ, онтан мен ғуапар бұн бәе. Онтан бұл жүр үлісті бәкен мегер бар ғуапарда тарақтар үстар Основной үлі бөп болды дейдің, атақ ұлап бар бұн мен. Жә, үлі әбітін әтті да тұқсыққа? Ұтық кәл болды. Жоқ бұл бұл маңы-маңық, әрі дақына, маңықын дақына бұл түхәр, маңықын дақына бары, оны ол тұлақтарынан көрін. Тұлақтар балыр еке? Өте ол бұл ұмпу еңден, меткарларынан көрін, бұл ұмпутын тұлақтақын. Онтан әлбәрігін нағынар ем берігін. Оқау ұтау декі барар ба. Үнраңы регуляторды барар. Онтан ағаяқ болып деп бастайанды, амбастан ұйтарғар хабылақ тұрар. Онтан әбілден меткі теркер бітін кәнеттен ол ұремені тұтан тұрақтақын. Бұл әриен, түәрен. Да, түәдірің үйді, қас метрін үйбі аңмы түрі? Сүліс аңы бәті 2 метр ағуға. Бұл 2 метрі дірінгі ұғы тұрар етінді. Көр, қолы бұра
манна билеген ара импуттан у тахсы ди. Ара ол тахсы болла карата кахан бердин. Арыям бере. Төрүн кууга дон ордун. Аха. Отонун үтүр. Аннара регулятор кере ме бараган. Бара. Аннара регулятор тиян көрөгөн. Ону хим бимантан кө унча чаасын булам бан тиер бан так калытара энер бак. Аха. Ону хим бир аннараген хим бире ме көрөгөн. Ол аннара тагы ме бир третий ден бар регулятор. Ону ме көрөгөн бу эбени миде. Тутан туратки, о, мухана неги деби курдук. Хоботок болла хана тиккенерин, онну антиметрна нин буду бу билетиги. Уон ария бун дета хана холоре бу антиметр тур. Отчону арияган, он там бирин арияган, он иккенерин хаянды тенгар яктахан миде. Ага. Бириер халлар болла ана бу кытытна гетар. Бели утын направление татым бол. Ага. Ну куттук. Тяк танагай дарьерге. Хым нагас. Кынам ман бута. Атындык по бут тайи. Аха, элбектери дак кына. Кандык кында кына, хабылар дебинди. Аха. Э ахылдар да бу. Ситар оллар эти. Ой, ой, ой. Э, уакты турган мадар алды ба. Да. Ха, кокой куттала уак. Эте хин. Эти бутам бар. Эте кеби да. Инди? Аха. Кото ере доктор болла, хештирен ка ба кадна бара. Атында аны ман тыкай кытын кыны ба. Колобро бу арыйды бу сапты бу тонна онан битен калар дием ботак болла ди. Аны маны хеги хыл устата да. Күн колобро барыдан каян барыр гып болу. Отон көрөбүт, иштебит. Ырастыбыт, жаябыт, краскалыбыт. Аха, онтон күн хас келемит. Күн карын ырастан тоңоробут уутун. Хас келемит, эрбер бибит, маннык түһәммет. Биле арыллар кына белем дибит. Уандыгар муха каллагына колобро мукалаңлыгына кыен арый бакым ба кыен. Сыстан калы. Ойын онно арылдар кеен белем кына оңурбак тақпыт. Мен ите хастары эриддим дитүктөрү таары. Эх, уакынчы бу. Уугудун арыян кебестер буга. Эдинде агаяк миллиметр кандыр. Мана эл бактери яканады. Бес ийин эрийинден бир антиметр кереңин таккар. Бес алты эрийинден. Онон... Эйяха надидилар агая. Эх. Эх, уакчы. Үлелебитин ыраатта да? Ыраатта, отутча ыл болду. Бабатта. Храй кере кере бири эридери. Наоборот, бу жа келем ба бабадакка. То. То хас айылганы көрө тарыя инде би куда уюга тарычкай ба. Бир күн да барабы, тоттан бир күн деттен арылакка. Онтон бу кеште бит бихи колоро би динеге жакка табыт. Ман эки болу тар би эки болу неге жакка. Онтон булаган накка бит хегер уля тар көкө жок тапыт. Ону каямыт бири импутун тутамыт эмне бес алты кондорам ба үрүшкө үтөк тапыт. Быйыл бу туту тутулубута биэм биэс салам. Онтон бу олу куурбут сагалаабыт жан. Кинилер үтүү ааттарын үйэтитен биэхэн саллах үбүлэйге үйдөбүннүк турорбуттар. Орохуга биэхэн салларга куран турбут. Бүхүлэгі көхөрюққа ден вопрос кытта турасылжыбыт. Өліксөй мөксөріп, күргелі құрекуғытын қайын, сирин өлсіт еққа сөп ден, нехілек жонын кытта сабат үйен қанабы қахан ууны тахар біттар. Онтын Степан Платонов бірайы қоңыртырын. 6-12 сыллақтан тұту сағаламыд, онына 6-19 сыллаққа түміктенен үліға кейтбіт. Күргелі бірақам, лихасқа қалыр ұны, бұманды келерін көліға қатар кейден. Олар ханагерлектер, бахардактер. Эмнеге аны отчетоо ол холкостактар баланы лептак гедийский приор жок болду. Ону кепсилдеринен бенден немелейт дабиттерден кепсилдери. Отчогуна бу үтөт нехилекке намга рухуга тамалаканга аны балаганнакка сылаксын сирдери сөйдүк үйүнөр дек коюп. Ак олор бу системе кабар хилдери сөйдүк үйүнөр. Ортотунан 1 гектардын үйүнүтө тонна хетти үстен түспет ортотна. Иси. Ондо хабарым бүттер бүтте. Ондо колура ди үшүгө күрөлө ахват токтак колура ол ондо колура готон икиттен иккаңар инкеринге ото спокойно бере. Бие эти бүтүдан кахаллабыт хирордор батак кий диен. Белем айылга бүтэ кел бүтэн тухаммык кий диен. Инди ден металлага тубут оно лохтон этерге дылы хылайы. Ороготтан кырата 300-400 тонна атыгы барар. Ону отом бу асбы сайын, наха шөй сайын терес бүлү көрдүнөн. Эмнеген быйыл 500-600 тонна бутатта. Ким Афанасий Валерьевич, наха олог грамотнайдык, телетеден халаян, бу тугун уну уу ден утан айылга күйө буллади. Уну шөй бадык халаян туаты ийлян сагалын олоруттан бихи, ул бутнан Афанасий Валерьевич хүлдан кен тутта бутта.
Иван Яковлевич, бу билигин нерсе хамы үшүй кеме быгылакчы сыла сиген да. Кыгын атта манна бу букал ром дита кыгырахан бадак да. Ишейди. Хатакан яхани төлөр ийбип бар. Кыгын тугна ады? Тө туган яна ген. А? Туган яна бар булачы. Отчогана бу мантага гытын тейбитнен ужол анамыз сиргети ягат ондан нөл эли гитти. Үрдүттөн алыра. Үрдүттөн алыра. Да, бу билдибетнен кастыбетнен хал бага оңорор жаны бик кетти. Кыгынын төгүнүн кытачыгы ди. Билебит наябы гыды. А. Онда хас мати тамин. Ни мусара стайлайн. Ой, кили булатам деп. А. Бу тебер сурага денеп, да? Бу денери? Тебете генде аларда. Бу биеке күргелек орох көстөр. Жеманы хаян түһерен ууну ылалар. Эппиттерин курдук бу орохуне гежек системе төбөтө. А деби хурустун бар деми. Хурустун бар деди. Аны бу мантыкай битне мие ахабыт сабыт да. Матебиди мие ахабыт сабыт. Хуру түһе нададын хулуру наде болох бунарыбыт. Он тон хепта уги даны биеге навахыт. Оно хуру мантын бие ууну хулаги лебе пагатыт. Она договора хищнее, ведь я пта, у тох объем на уну лахпутна, и хлора вона, а ну тут хлора би имбичи тох, ирах устом мазе беда варит. Механизатор у тарин беда пта у птахтар, нигде нам ли, детен ханна кирге, ханна ушастака, ханна тохка сооружение, ден то хлора ди биене технический термин на, он на хлора устук балыгын бешкен сөйүн ошо эддеттен көрө билһе жалар. Эннегенден колору кийинер ол ходуга колору би эддеттен ол мөттө огосидер бидин колору билемнен бу хаскы калан утур онда били этергеле ол хиддери куру били ори ари күчтах болгон тоурен. Ол кетен көрөм дийин колору дуами улари били мөттө отур улари инта карыгында да были этергелды сразу были реакциялан он тохтарга бүгүнкү майга олен колору ари жооп таадандар били боландар били этергелды этенге колбур бу хүддә кулхан үлөнү оңорулар огытты онтан ары бүтән бары бара аллах катына тәҗә рохбут ол тәгә эткә дилди сүбөрһәне уга барар сүбөрһәне уга барар Жон бет борустойдук өйдүрдө миллиратордор ден кенилер үлелер ден баары хуага бу жүлүгү эриен арыйы уанна сылга бийде арыяллар уанна сабаллар ден өйдүрлөр онтон жигинен миллиратордор үлелер ден мана нере болбатак бу кендер самый крышаы боллуга жи үле кенилер бу коруну сылар кетчи көрөллөр бу шлюсаннын растыллар ол ихин делегат яхтыреду миллиратор Кахандаганы сайын оттобот, миллиратор каханда сайын бетин жетин оттыгар тутугол элебет, өрөмөнгөл элебет. Миллиратор сылы эргитчи сайынтан кыхынга дылы кени айылгага. Бу баран бу коруларын сооружениеларын көрөм.
Киһи ылла да миллиратор болбат. Айылганы билек кыннаада, аны туран саастан күнүнгө дери нар участокка олорогон. Билигин мандык услубияны тулуяр киһи агыяк. Жене кохуун эр жөнөрө миллиратор болот. Бии узко үс университет системе бар. Буманда агабыт, бу рухун негизек. Карбалах, онна курот, негене болсо кылбан 3666 гектарга теңдер. Бу идритинске тутулар бионулганам бар. Юхе бүлүтэгэ филиал контораттыгар келебит. Ыпраз барда урбут туппут курдук. Эржан баруш астакка сылжар. Арай кераңардыр баалар. Санабар миллирацияга эржанэре үлелек курдук. Подъёмник. Эти доктор мотордары, ин бочкалары, ин ары бочкалары ин көрөгөлөр. Караханы ди. Арахан көрөг. Караш кадыр специфический багыттакты. Ары. Ту карагата келе. Ары бу бар, ары үлөтө бар ата. Булин караш күлө жирдендер мана кеттак болачылар ди. Аа. Таңастарга риңе алахты ди. Элилерге да жары эми хаялар ди. Капкара болот ди. Мен булана аутсорсинг менен биле чок турбут охраналар. Дух персоналы барытын аутсорсинге берен кабиспиттер болар. Ага. Урут дигинен барып бийт терилтеге болар. Бийт терилтеге болар. Ага. Энегенден тухынан терилтелер болар. Бұтты бігене коротты. Маннан ғол хеттіре дейіп болар. Апытар олар еді. Энегенден баста манна бігене тухпы просиус бұтын үйін төлөөмі өтеген күтті хабыт бұрахан екка. Бігенлері дүребінеттен үлілер хорықтыр. Үксе энегенден легал ғейм бар баттар. Күнске түрігер манна чайды бұт. Мы хвалим его. Ота чай дубат, во едер кругтаре мы манного летер была, миграция летера. И не гнан кто хамо да то манна чай дубат. Ахло тугар им катвар сабо. Урут юхе билу улухугар икки терилте баребит. ПМК-ден бұғыттары регулятордары оңырыр. Онтон ОС-ден оны ұтыынан келлерінен жарықтанар. Білігін бұ икки терілті үлетін барытын, сири миллирациялағын, онна оның қатчығы управленетін юхе білудағы филиалы оңырыр. Онтон бұх кендігер төлөх кихи үлете сырата бары болуй. Манна барыта 18 кихи үлелер. Бүгін күстікке үйірілің күн, рақтан чугастан ұлжыттар бетіреннер түмсен, аспыты ақтан санан үйірен көтен ағалылар. Тарыйдың де? Дуа. Аха. Макарий Иванович Агухуни сыллаққа Омскайдағы тық хайствотын институтын бүтерен гидромиллиратор идетін ылан түрбебе састақ әдер кехе үлелей кәлбет. Кейінен үс сыл көлелей кәлбет, онтан бұл 30 онтан бейін нұл әвәлден 30 сыл балан қал. Урып мас барытал жанан кылға сөйлә ағын Белгин ол бетондан ол бұйыққа дейін әдер спеси, үйрақтағы спесилистер болы құттын онды. Бетон күнеққа, ұғын үйлі күнеққа дейін де оңырын. Әйгі сағала бұқ кетті? Бұй хағала бұқ кетті. Бұ маңдық құру маңдық барықтағы кеген ағын соттан тағырғып құрды? Ағын соттан. Оны сұйға қыратық сұстардаққына оң ата херінен барын қалын наоборот. Бортуна қалары сөйлі атын тақсы. Атаны кейлебі қойтан кейлі наоборот сөйлі ұғыт әбзір. Көйенті құрута бөлімі көйенті спәккәмі. Қой көл құдығын ұлақ сұттен сөп өліхін бартын суаттан, әрсуаттан.
Қанна да боларын күрдің бұ салаға әме династиялар балыр. Бұ боллыға идені сөбілігін көлінеттен көлінаға тердініхи. Маннық жан бар болан сетен бұстыват миллиратордар тақсан елдер. Егоров Герасим Тимофеевич олаттара. Кілейді, онны менеме кілейді. Онны сені? Сені. Үші көйді миллирасия қалалер? Тұқ қоғандақ бұл ғой бұллай. Олығы шүгей ба? Шүгей ба, күнің қай алғар кетті. Кетті әйін жарып. Көрлері, айынлары. Мастылдарын көрі құн. Мастығы балық сүйген. Мастығы балық сүйген. Қысқа түлі әді. Шейді. Жіңер бұйырыған ұстық үліға мәні кегі кәлбет. Кем сылаң арыттан ордық сер қаллан еккердігір сылджен құмар ғылығы болуын бағарғай. Аны тұғы олар орғы тұғы слобеті кәлей. Себәс тұғынан кегі әтеді бар бат. Маныға өссе қамнас қыратын әбен кәбіс. Қамнас қыраты өддәқ. Құрдық олары бұйықын Білеттер, оғын маңа кені қамнасында білейін мұрут көретең нәрсі. Мұрут үлден білейін мұруды кітті тәбістен бола алды. Енеңінің құлғыра бейгі үлебіт қамнас бұдаттын көрігі күрдіг чисті инженеріне. Оның болаңы құлғыра бұл мединация білеттер, Хатабуллах құлғыра механизатордары білері күйіқта үлелері. Атакыгынын аяңа жеппыт. Регулятор олхаққа аңа бетон болынырытын, ол сывайатын, семенін еңін таспықпыт. Онтан аяңа түгер болығына ол механикпыт, қынешникап Павел Димитриевичтен әп бараты ол. Әйгі аяңа түгер түгізақын өркі туғынан тұрақтыркен ерүйренің әт. Тұрақтырыс болуын дебіті. Милерасияға үкі үлілік болдық ұрдық болды дебіті. Ақтағанды милерасияларғын? Нақығының үші көйді? Бұлдың ақтамағы бұлды. Беге әдері жөнелілігі қозақ бұлды. Бары спросиумы, бары әдері дебіті. Бұлдың бұлды бұлды. Бары тұп бұтыптан еға атаққан. Бұлдың таға атаққан. Олы қолары дебіті. Күн бүгінге дері миллиратордар ты жаны сүйі иттен дұқу тақсан, бігі тірақтақ болдыңлар ден үлелән қамсан кәлділер. Орығыны ұлан көрдіққі жанрақ барбаққа үрдіттен оларын оттыр, аны құраңға да ардаққа да оттыры үлінер. Білігін шайқоз бұт қос миллирация филиалларын барытығар. Сергі сүйіран, сергі үлелік қамталақ тарақтындары. Онна кенеқі әптәк сергүлелер пересопыной техникалары болан берен, қанды қарашағын көріше үйрі тұрына бұғытнан субсидиялан, қанды қарашағын меншек қос, қанды қарашағын ұлу жағалтата, онна нәхелектал жағалталары, онна үйлері бұ көк мақсы страшы бағыны қасылы ойнанылар. Үлені қамына ғыттақтарына, бігі бірағаллақтар бағыналар бұт түрген бағ Онна ахлық бағдата дәлейдік оң қолдан шығады. Игір Алексеев лоббатшы тұлла қостық үтіе саналақ әдір кейім. Олым олық солыты соқ болан берді. Еккес күнге жа тұттым. Сергей үрімедің кейхігір қаннақ бұл. Сібәе оғы қылгеген. Затайын үріне қайып, тәйін үрінен әрі. Үрінен әрі. Оғардық біттен. Тұм бәбіні жоқ біттен жиқайып. Отан әтелдер де бұл миллиратор сайынғы кәміне қағандағаны бәдін жетігер, жонығыр көсті бәтті. Күрдік ондықты? Күрдік әбіт. Тұм хас, тақан бұраған жеғаттан, ондық көхін бідді кейлен. Тұм жеғар бідді мүлді бәрін қолан кәлен. Ота кәргенін ең тұқ шері, оны тұлыер жанр тұлыялары болады? Отан чай бастан хен қайырет. Бастығы ғылбары ғатарадыр, үйренер болан нақпын. Енші бұл үлемет түнен. Инженер? Инженер, енді күрдің. Отақ ол түңе кетін бұл әрсәлік пін. Отақ бұл үлемет түнен дейін білі әнжім. Ұзай шапты бұл әрінің ең.
Қаз бирді кейі олыққа бәйді аналлағы. Кемері үлеті жонғы сергіға көстер білдер, жон мақталын ұлыр. Онтан мелиратордар үлелерін үгіз кейі білбет. Білігін қодуғаға қалыян сытыр оны көрдіқ біне. Бұ кәннігер үтіу сүріқтәк, үлелерігер бәрінейлік, тымныыны күяғы ақсыбат, қорсун, мындыр, мелиратордар көстен кәлелдір. Кенелер бар болан сүйі сылғы иттен, оттан мастан олырдық бұд. Онан мелиратордар үлелерін сыналығын.